Ia, o Lagi foi sa faatasi atu i le Faamasinoga, o ia foi lea na uluai lipotia lava le mataupu nei ina ua tulai mai. Lagi, e mafai ona e faamalamalama i le tatou atunuu le mataupu? Ia, ua uma ia le iloiloga i luma o le Faamasinoga i le taimi nei. Pau la le mea la o lo o talia, o le taimi foi lea e fai ai folasaga mulimuli, final submissions a loia o lo o tulai mo i laua nei, ia ona fai mai foi lea o se aso e aumai ai le faaiuga a le Faamasinoga. Ae o le aso mulimuli o le mataupu nei i le vaiaso nei, ia o lea na molimau ai la ia le o lo o tagi. Le leoleo asiasi la lea o le susuga ia Nanai ia Vagivai, o ia la. Ua lea ua faataga le taua o suafa e oo foi i le alii lea lea sa leoleo, pei o lea sa talosaga e faapea aua le faaaogaina lona suafa, lea ua tatala uma i le Faamasinoga. Ioe. Ia mataulia foi so o se seiloga e aumai se poloaiga e taofi ia suafa i le Faamasinoga faatoa taofi, ia lea la ua tatala uma ia vaega ia. Sa i ai la, o le molimau muamua lava la i le aso o le Faamasinoga lenei, o le tamaitai lea sa faatinoina ia le faagaoioiga ia le loan po o le nonogatupe, o ia la lea o Antonina Leleisiuao. Mai le NPF. O le NPF. Ua le toe i ai la, a o ia la lea sa i ai i le taimi nei. O le molimau la a le tamaitai, o le tele o latou fesootaiga ma le ulugalii lea o Visesio Silao ma lona faletua o Rosie, sa fai i luga o le imeli. Le foi la sili se tilotilo ai le teine, o lea foi e avatu ia le suafa o Nanai, foi lele faapea o se tasi foi lele faamaonia ia le nonogatupe. Peitai, o lea e molimau le teine, e le i vaai faatasi ia Vani, o ia Nanai, o oo atu i o i le Ofisa o le NPF e saini la ia pepa ia. Manatua foi Apulu o process a o e tapena lava pepa ia o faapea la o au lea e faama ia e manaomia au i o physically ou te alu atu e saini ia le mea i luma. Ia lea molimau ia Antonino e leai e le i vaai ia Nanai i o i le taimi na saini ai ia se loan. A o le tele foi o latou fesootaiga, o le imeli lava lea e fesootai ai ma Visesio ma lona faletua. Na molimau la ea o Nanai, faamalamalama mai loa e Nanai ia le amataga mai o le mataupu lenei, faapea o se vaitaimi o Iuni na talosaga atu ai Visesio ia te ia, pe mafai ona ia faamaonia lana nonogatupe i i. Ia o le tali Nanai na ave i ai, alu e aumai ia la'u payslip mai le tatou ofisa, ona vaai lea le NPF pe ou te agavaa e faamaonia leaga o la e foi e i ai lana loan i le NPF, ae vaai pe ou te agavaa e. A o le taimi lena o lea e tapena le malaga, o iloa foi o Nanai o ia lea sa malaga faatasi ma le Afioga i le Palemia i lena foi vaitaimi. O le uluai malaga la lea, official malaga a le Afioga i le Sao Faapito, Fiame i lena taimi avea ma Palemia, lea na malaga ai i Aferika i le pre-CHOGM meeting foi lea sa fai ai. O i Fiti, o i New Zealand. Fai la si umi o le malaga a lau vaega ia, mai le aso 5 i le aso 28 lea faatoa toe foi mai ai. O lea la i o ia Nanai i Aferika, ae valaau atu loa Visesio, ai la o i ai ni systems foi ia leoleo ia E fesootai. Fesootai ai. O le mea la lena sa valaau atu ai. Ia ma faapea mai i faalogo ia Nanai, o lea ua talia lana talosaga, ae manaomia la Nanai e sau e saini. Ia tali mai loa ia Nanai, ia tapena so'u oo atu i Samoa. E fai nei mea, e le o iloa e Nanai, ua maea ona saini ia i le nonogatupe. O le aso, mai le aso 5 i le aso 28 le e malaga ai la ia Nanai, a o le aso 17 o le ua saini ai ia, ioe. Tusa la o lea e saini Nanai i nei, a la i o i Aferika i le taimi lena, i Uganda, la i o i Uganda i le taimi lena. O vaega uma la ia sa faamanino e Nanai i luma o le Faamasinoga. Ae sau ia le finauga a le loia a le o lo o molia, e leai, na foi mai Nanai nei i Samoa i le malaga a Nanai ma le Palemia i le aso 28. Ia ae saini loa e Nanai le mea i le aso 29. Ae peitai o lea e aumai pepa a le Ofisa o le NPF, ia o lea e matua manino mai i i, o le aso 17 lea na saini ai ia le ia Nanai i le nonogatupe. O lona uiga e lua ia pepa, e ese le pepa lea e faapea na saini i le aso 17, a o la e i fafo ia Nanai. Ese le pepa lea e fai mai le loia mo Visesio na saini i le aso 29. Lona uiga e eseese pepa ia e lua. E eseese pepa ia e tau atu i i e le loia a Leo Mo'omulia, a le molimau ia Nanai, leai. O pepa ia e tilotilo atu ai na ia ina ua sau siaki mea ia, o le aso lava lea le aso 17, o le pepa foi lele o le confirming o lana saini, ia ma le saini foi lea o le consent letter, o le letter foi lele ua malia atu ai na ia a mea la e lua, o tusi la ia e lua, o lea e saini uma nanai i le aso 17. A la e i fafo. A la e i fafo nanai i le taimi la lea. O lea la e finau atu le loia a le ono molia, leai o le aso 29 na e sau ai saini, ia lea manino ia o documents a le Ofisa o le NPF. E leai se mea na saini i le 29, na o le aso 17 le tuu mai ai i luga ia le sainiga o le i. Na oo foi la le saunoaga a Nanai i le tulaga foi lea na fesiligia pe i ai se latou feiloaiga. Ina ua maua e Nanai ia le nonogatupe e $235,000 le nonogatupe. E maua ifoga la le nonogatupe o lo o guarantee po o faamaonia e toalua leoleo o lo o faamaonia ia ma le loia. Ia ma Nanai la lea e tolu ai loa leoleo ma le loia la lea o latou la ia o lea e saini i le faamaoniga o le loan lea. Ia, fesiligia la ia o Nanai, pe faafefea la ona ia iloa le nonogatupe lea na te faamaonia? Ia tali Nanai, na siakia lana taimi foi lea o le vevesi le tatou atunuu i le pasene a le NPF. Ia sau loa e siaki lana pasene, ia ua te i le sau la e aumai le statement la e sau ai la ia le loan la le 235,000. Lea e faamaonia ai. Faamaonia. Na alu loa le suesue maua i fano o Visesio, lea la na alu ai loa ia Visesio. Fai atu ia Visesio, fai se mea i le nonogatupe lea ae ou te le i fai atua se mea ia oe. E faalua la na oo atu Visesio i o i le fale po o le maota o Nanai i Fasitoo. O le o atuga muamua o ia ma lona faletua. Le faapea na o atu faatoese, ia ae toe fai atu ai la ma le tala faapea, ou te le iloa po o le a lau mea sese na fai. O i ina la lea pei na tau le fiafia ai Nanai na faapea mai loa ia, ia afai o lau talanoa mai lena, ou te le talia ia lau faatoesega. Lona uiga o le gaoioiga na Visesio na fai ina ua uma ona pe ua aveese lapataiga a Nanai, alu e fai se mea i le loan lea e 235,000 lea ua lea le o fiafia i ai. Lea fai mai lana tagi o la i fafo, a lea ua saini lona igoa. Lona uiga e le i sainia e ia, na saini e se tagata lona igoa. Ioe. Ae le o i ai nei. E le o i ai nei. Lona uiga la ua o le gaoioiga lea a Visesio na fai ina ua uma ona fai ai Nanai e. Lea lava. A o lea fai mai e le iloa pe E te le iloa po o le a le a lana mea sese na fai. Ae faalua na alu e alu i ai. O le oo atu faalua Visesio ma lona faletua na o atu ai la ma le tuaa o le tina o o le tala foi la la a le loomatua na fai, o po o le a le sese a si ana tama na fai. Ia ua atili ai la le le fiafia o Nanai, lea lava la iloa na oo le mataupu i le faamasinoga. Ina o le taimi la na fai le suesuega, e la e matau le faamasinoga, e 10 lelei na saini ia Nanai, e faa-10 na saini, na fesiligia po o le a mea ua faa-10 ai na saini i luga o le pepa lea. O le tali a Nanai, o ana saini na na fai i le taimi o le suesuega e tau faatusatusa ai la ma le saini lea i le NPF. Ia lea la e avatu a e vala le eseesega o le vala o le saini o le NPF ia ma saini moi ia Avani lea na fai i le taimi e fai suesuega. O na oo atu lava la le faataitaiga lea o le saini i luma o le Na i faamasinoga. luma o le faamasinoga. Ma fesiligia ai pe aisea ua 10 ai au saini i lenei pepa e tasi e 10 saini, ia lea na faamanino e Nanai. O le faatinoga lena o le suesuega. O le suesuega na na fai ia na ou saini e faa-10 na ina ia mafai ai ona compare i le saini lea na aumai i le NPF pe tutusa ia ma saini. E tutusa la pe eseese? E le tutusa le saini. O le finauga ia a Nanai la e aumai i luga, e eseese lau saini, ese le saini lea i i ma le isi tulaga. Tautino lava Nanai, ou te le i saini i se mea o pepa na e lua tou te fai mai ai i le pepa faamaonia o Consent. Consent, ia ma le confirmation la lea o le deed la lea na saini faapea o le saini la na i le as a guarantor. Ia. O le tulaga lea ou te matau atu Lagi lea na e taua, o le loan lava ia, e lua leoleo isi guarantor, saini ai ma le loia. Ma Vani, o toafa la guarantors, a o lea e fai atu Vani, e le i saini. O le fesili la, pe o lea e agai foi lele, po o le a la le taimi na saini ai la ia isi guarantors ia, ia ma talia ai loa ua approve le loan, ma tala i tua le loan. E le i aliali mai la le tulaga lena i luma o le faamasinoga. Ia ae o lea e matau atu foi i mataulia foi lea na ave ai le tatou story muamua lava i le mataupu lenei, o lea e i ai le tulaga foi lea faapea o lo o i ai nisi i tua mai o lo o tau aafia ai foi lele i le i le loan lenei, e oo lava i luga o le tuputupuga o nisi o faalapotopotoga o lea lava na agiga mai o latou suafa i le tulaga lenei. A o le tulaga lava ia o le nonogatupe lenei, tautino nanai e le i saini. Ia lea foi manino ai pepa a le NPF, faamaumauga o le aso 17 lea na saini ai. Ia a o le taimi lea la i o ia Avani ia nanai i Afelika ma le Afioga i le Palemia i lena foi taimi. Faatoa toe taliu mai i inei le faigamalaga lea a le Malo i le aso 28, mai le aso 5 i le aso 28. A lea fai mai o lea na saini e mani le ia ia a lea alu le aso. O le mea lea lea taua o mea nei o dates a Apo. E taua o le 17 lea na saini ai, ia na la saini i o. E pei e sa e foi le tala ula pei sa talasua ai foi faapea lona uiga la o lou agaga lea na sau saini le mea ia lou tino la i o i Afelika i lena vaitaimi. Ae le o e maua ai la i faamaumauga ia a le NPF po o ai tonu lava na faamaonia le loan, le tagata lea pito lava i luga na approve ina le loan ina ua mautu la, foliga mai ua mautu uma pepa ia, avatu tusi faamaonia, avatu maliega, le consent letter, avatu le approval e saini ai. Toalua leoleo ma le loia, ia ma Vani la. E le o maua la le tagata lea e pito lava i luga lea na approve ina loa le Leai la, e le i i ai ni vaega o vaega na sa tuuina mai i luma o le Faamasinoga. Ae te manatua lelei lava o le taimi tonu lava lea o le 2022 lea tatou te talanoa i ai. Ia o le taimi lea o lea e CEO i ina i le NPF ia le Afioga foi ia Pauli. Prince o ia lea sa i ai i le taimi lena i luga i ina. Ia o le vaega la lea pei o le vaega la lea sa talanoa i ai le teine lea o Antonina, o le process lea sa faatino e ia, e maea ona latou tapenaga ia le loan i, ona ave uma lea o pepa i o le vaega foi lea a le legal. O i foi lea Antonina sa tatau ona saini uma lava guarantors ia O i faatoa sa ave. tatau ona saini ai ia na ave loa lea o pepa i o ia Mo le i le final vaega approval. foi lea le legal team a le NPF, ia faatoa alu loa lea i luga i le tumutumuga. Ia ma le latou ai la ma le latou fautuaga pe talia pe le talia ia le nonogatupe a le tagata lea tausaga.